hai tangsal sarigo hejamara a develop ni bisingo khobjaknai murabari amchai tongnai jogal debor mano samung star tangnai rok botok khlaimani koktoma ni bisite saima khamal khung baike jogal debor ma thangma jarao sinijak kroksa vibe saponno ringmani koktoma yaba asumsa phaiye bono malkhungni soprayo botok khlaimani abosimiya paithago nogo phaiye krok babuta songno tlangai kachang kok salaina thangma jora soporni busla asumsa dekar bai surphaimani koktoma pati mungno teye krok bano kaisani bisingo belake sakhamya angai jibi sakam nogo klaijak krok tham te krok nei ke sisa mani koktoma Silong dara ka iko kwani hai tongko ka o sopon hơi sai ka puta sinma borok ngai ka sopon iko pilan sini dara no ipiri haja po ka dara bathak dia iko sore badaro haye bathak pai ka ka omse soklai buku sopon jo dekhe ga soklai bukai dara iko kun khai buri angai nogo haye iko bukai boro saka ka salanya bagi borok thanglai ka ni ka akasha sopono sasla simaya kupu busajla biang jan haye je gari tong phaja po iko dara no ga abu jangnai no bisiri jaka ka kotoma ka thanga bono sumna bo motorliya ange ta go sisaya tin nga no kupo sisana ni sijaka sisaya sipo ga tai mas dara bante no bokhamia iko operation khaja ke bo sisaka ga sisawo oga sinong pas bai no khaja ka pas bai ni bisma jibi mangda jibi o khai ko tinjora dega sujaka ga dara koto hongka iko yak joton ko sa iko degar bai rajak mani ga tai maso dara sikon bo mokor joton mo guri wo samsa wo thangba ka joton ta ga antiyo ko sang thaka ga tini te bo boro abon mokor ro tunu jangma saimana liya ga sinong ni bo doktor sawa ta he tongo operation chol na hin sawo ga iko saimia ko ta boro kun saya ko ta daw cylinder ni to non o kamini mo sini kami hingga hejamara murabadi je o pajon na jeta school jana hote ba dukhmana romi tam dar kotan bung khai ronji debar ma ga dar jigoni khai kami debar ma ga dara kutani khai iko jugol debar ma te dar jigoni khai iko bimol debar ma an busani ka omor debar ma